Hai, dakeming da·o chinga ia Meena Bazar wilwilgipa ga·sugipa gajok. Ia da·o wilwilengjok. Hai, na·simang da·o niken chinga da·o wilwilgipa gaha manderang ga·supile an·sengatenga. Ia nibo chinga da·o wilwilangengaha. Hai, da·o ta·rake wilwilako an·ching da·o niangna. Sakantikon JS Entertainment, Baghmara Meena Bazar vlog video-na. Dakemna ia Baghmarao da·o Meena Bazar ong·enga. Salgni salgittam ong·engaha, dakpilen an·senga ga·sua. Iano bi·sarangna an·sengatani aro dingtang dingtang an·sengani, gadoani ba kal·anirang bang·a. Hai, re·babo sakantian ia Baghmara South Garo Hills-o Baghmara Bazar sepangon, Bakdil field-o ong·enga. Dakemna sakantian re·babo an·sengna, da·o ong·enga. Ia haida antigni antigittamrang ong·naba donga. Daken ino dingtang dingtang kal·anirang donga, an·ching da·o nikangenga. Hi, welcome to JS Entertainment Vlog. Baghmara Meena Bazar-o da·o chinga ga·supile an·sengna gita am·enga, na·simang ia video-ko nikanggen. Sakantiko rimchaksoa, da·al 20 February 2024-o chinga da·o Baghmara Meena Bazar-o kal·enga. Dakemna na·simangba re·bana gita man·gen, Baghmara-o dakpile an·senga ga·sua. Ino bang·a dakpile. Bang·a manderang an·sengenga ga·suenga, nibo nikna gita man·gen aro dingtang dingtang bang·a gagiparang dakpilen bang·a ga·suengaha. Da·o ia wilwilgen. Anga da·o iano wilwile gadoako na·simangna mesokatgen. Ia nibo manderang dakpilen bang·a ga·suenga. Aro ia wilwilgiparango kal·enga. Ga·sugen, hai. Hi, welcome to JS Entertainment Vlog. Baghmara Meena Bazar-o da·o chinga ga·supile an·sengna gita am·enga, na·simang ia video-ko nikanggen. Sakantiko rimchaksoa, da·al 20 February 2024-o chinga da·o Baghmara Meena Bazar-o kal·enga. Dakemna na·simangba re·bana gita man·gen, Baghmara-o dakpile an·senga ga·sua. Ino bang·a dakpile. Bang·a manderang an·sengenga ga·suenga, nibo nikna gita man·gen aro dingtang dingtang bang·a gagiparang dakpilen bang·a ga·suengaha. Da·o ia wilwilgen. Anga da·o iano wilwile gadoako na·simangna mesokatgen. Ia nibo manderang dakpilen bang·a ga·suenga. Aro ia wilwilgiparango kal·enga. Ga·sugen, hai. Hai, dakeming da·o chinga ia Meena Bazar wilwilgipa ga·sugipa gajok. Ia da·o wilwilengjok. Hai, na·simang da·o niken chinga da·o wilwilgipa gaha manderang ga·supile an·sengatenga. Ia nibo chinga da·o wilwilangengaha. Hai, da·o ta·rake wilwilako an·ching da·o niangna. Oh, ga·suenga an·senga, Baghmara Meena Bazar-o, ia nibo dakpile gari speed ong·oba ga·suenga. Oh, ta·rakangengaha. Dakpile speed ong·engaha. An·senga mo, dakpile ga·sua. Oh, nangangna maidei. Ba, dakpile ga·sua. Oi! Oh! Oh, dakpile ta·raka ga·sua. Dakpile. Oi, oi. Ga·sua dakpile tangangaia. Oi, dakpile tanga. Oi! Oi! Dakpile ga·sua chingade. Dakpile tangpak. Ga·suenga, ga·suenga. Dakpile ga·suenga. Chinga da·o Baghmara bazar sepango Meena Bazar ong·gipa dakpile an·senga ga·suenga gimikan dakpile. Welcome to JS Entertainment. Baghmara Meena Bazar-o chinga da·o an·senga, oh. Re·babo iano da·o sal 15-ara dongkuenga. Iano ong·enga joljol manderang an·sengna gita man·gen. Oh! Oh, ga·sure! Oh, dakpile kena. Oh! Oh, video ka·eming na·sona mandikengane. Oi! Oi!